Оперӑна юратакансем канмалли кунсенче ҫак ӳнер тӗсӗпе чунтан киленме пултарчӗҫ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче ҫамрӑк опера юрӑҫисен Максим Михайлов ячӗллӗ виҫҫӗмӗш конкурсӗ гала-концертпа вӗҫленчӗ. Унта виҫӗ тур витӗр тухнӑ ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртрӗҫ. Максим Михайлов бас, Андриян Николаев космонавт, Надежда Павлова балерина пек чӑваш халӑхне тӗнче шайне ҫӗклекенсенчен пӗри. Чиркӳри хорта юрласа пултарулӑха туптанӑскер пысӑк театрта шӑрантарнӑ. Ҫав-ҫавах ҫӳллӗ шайри ҫӑлтӑр тӑван ҫӗршыв пирки манман, час-часах Чӑваш Ене концертпа килнӗ. Ҫак кунсенче ун ячӗпе йӗркеленӗ ҫамрӑк опера юрӑҫисен тӗнчери виҫҫӗмӗш конкурсӗ вӗҫленчӗ. Унта 45 юрӑҫ хӑйӗн ӑсталӑхне тӗрӗслерӗ. Ятсем хушшинче пирӗн чӑваш ҫӗрӗнчен тухнӑ чаплӑран та чаплӑ юрӑҫӑ Максим Дормидонович Михайловӑн ячӗ те пурри пире, паллах, эпир унпа мухтанатпӑр, мӑнаҫланатпӑр, савӑнатпӑр. Малашне те фестивале конкурса ӑнӑҫу сунса парасшӑн. Тепӗр ҫул тата вӑйлӑрах, тата интереслӗрех иртет пуль тесе шанса тӑратпӑр. Сцена ҫине акӑш пек мӑнаҫлӑн утса тухакан, тӗлӗнмелле уҫӑ саслӑ юрӑҫсене курсан чӗре тапма чарӑнассӑн туйӑнать. Монголи, Китай, Латви, Литва, Украина, Казахстан, Кыргызстан тата ытти ҫӗршыв солисчӗсем Чӑваш Ене хӑйсемпе паллаштарчӗҫ. Сергей Кузнецов «Тоска» оперӑри Каварадосси арине юрларӗ. Конкурс пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх вӑл иккӗмӗш. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче юрлакан Андрей Николаев тата Мускав пики Наталья Петрожицкая пӗрремӗш вырӑна тухрӗҫ. Гитаран килнӗ Суньлу иккӗмӗш. Вӑл сакӑр ҫул Чулхулара пурӑнать. Монголирен килнӗ Чулунбатар Бадрал, Мускавран ҫитнӗ Ольга Полтораска иккӗмӗш степеньлӗ преми лауреачӗсем. Елена Фунтикова Мускав ҫӑлтӑрӗ чӑваш сцени ҫине хӑйне тивӗҫлӗ кӑтартрӗ. Бельги Джульетты, Джульетта Гончарова, финала тухма ӗмӗтленнӗскер хӑйӗн сӑмахне тытрӗ. Гала-концертра Шарль Гуно оперӑн сыпӑкне шӑрантарчӗ. Ольга Калугин, Владислав Дорожкин, Анна Литвин виҫҫӗмӗш вырӑнта. Музыка уявӗ вӗҫленчӗ пулин те опера ӑстисем Максим Михайлов ячӗллӗ кӗркуннехи фестивале хатӗрленеҫҫӗ. Вӑл та ҫӳллӗ шайра иртмелле. Регина Кубайкина, Галина Титарчук, Евгений Анисимов, Республика.